Le couteau glissa de sa main minuscule, entaillant le bois de la table de la cuisine comme un cri muet. Adeline, 7 ans à peine, fixait les éclats de verre brisés sur le carrelage froid de leur appartement parisien, le cœur battant au rythme des pas lourds qui s'approchaient. « Papa, non », murmura-t-elle, mais les mots se perdirent dans le hurlement de sa mère qui jaillissait de la chambre, les bras tendus comme des ailes brisées. Des années plus tard, sous le soleil implacable de Séville, Adeline se tenait immobile devant la fontaine de la Plaza de España, les doigts crispés sur le rebord de pierre tiède. L'eau murmurait des secrets oubliés, et elle, à 32 ans, sentait encore l'ombre de ce passé la rattraper, comme une marée montante sur les rives du Guadalquivir. Ce jour-là, tout avait basculé, un appel de sa mère, une voix chevrotante qui portait l'accent du Nord, annonçant l'impensable. « Il est revenu, ma chérie. Ton père. Il veut te voir. » Adeline avait fui Paris à 18 ans, emportant dans une valise usée ses rêves et ses cicatrices. La violence de son père n'était pas celle des coups visibles, mais des mots qui lacéraient l'âme, des regards qui étouffaient l'enfance. Il buvait, hurlait, brisait les assiettes pour un rien, et sa mère, fragile comme une porcelaine fêlée, rampait en excuses. À 7 ans, Adeline avait couru dans la nuit, pieds nus jusqu'à l'école du quartier, où une institutrice compatissante avait appelé les services sociaux. Séparation, foyer d'accueil, puis l'adolescence en maison de correction, un exil forcé qui l'avait forgé en une femme aux contours acérés, mais au cœur tendre comme l'argile andalouse. Séville l'avait adoptée 10 ans plus tôt. Cette ville aux azulégeaux bleus et oranges, aux patios embaumés de jasmin, respirait une sensualité païenne qui contrastait avec la rigidité grise de Paris. Adeline y enseignait le français dans une petite école privée, nichée dans les ruelles du barrio Santa Cruz. Ses élèves, des adolescents andalous aux yeux vifs, l'appelaient la professora francesa, avec un mélange de révérence et de malice. Elle vivait dans un appartement modeste au-dessus d'une bodega, où les rires des clients montaient comme une marée nocturne, apaisant ses insomnies. C'est là qu'elle avait rencontré Maëlle, lors d'une feria d'avril, sous les guirlandes de lampions tremblants. Maëlle, 30 ans, était une danseuse de flamenco, originaire de Grenade, avec une peau olive qui capturait la lumière comme un vitrail. Ses cheveux noirs, coupés courts et ébouriffés, encadraient un visage aux pommettes hautes et aux lèvres pleines, toujours ourlé d'un sourire espiègle. Elle dansait ce soir-là dans une robe rouge sang, les volants claquant comme des coups de fouet, ses pieds nus martelant le sol de bois avec une fureur contenue. Adeline, en robe blanche simple, s'était approchée, fascinée par cette femme qui semblait invoquer les fantômes de l'Andalousie dans chaque tournoiement. « Tu danses comme si le monde allait s'effondrer », avait dit Adeline, sa voix à peine audible par-dessus la guitare gitane. Maëlle s'était arrêtée, essoufflée, un éclat de sueur perlant sur sa clavicule. « Et toi, tu regardes comme si tu l'avais déjà vu s'effondrer. » Leurs yeux s'étaient accrochés, et dans cet instant suspendu, sous les étoiles indifférentes, quelque chose s'était allumé, une flamme fragile, mais tenace. Elles avaient marché ensemble jusqu'à l'aube, le long des berges du fleuve, parlant de tout et de rien. Maëlle racontait ses racines gitanes, les fêtes clandestines dans les grottes de Sacromonte, où le flamenco naissait des cris de l'âme. Adeline, plus réservée, évoquait Paris en fragments, les ponts sur la Seine, les cafés enfumés, et ce silence pesant qui avait suivi la fuite de son enfance. Elle n'avait pas encore osé parler du père, de cette plaie ouverte. Mais avec Maëlle, les mots coulaient plus facilement, comme si la chaleur andalouse dissolvait les glaces du passé. Leur amour s'était tissé lentement, comme une mantille brodée à la main. Des après-midi paresseux dans le patio de Maëlle, un jardin secret au cœur de Triana, où les citronniers ployaient sous le poids de leurs fruits dorés. Elles s'embrassaient là, sous les treilles de vigne, les lèvres de Maëlle goûtant le sel de la sueur et le miel du soleil. Adeline, qui avait toujours craint l'intimité, se laissait aller dans ses bras forts, tatoués de motifs floraux inspirés des azulégeaux. Maëlle la faisait rire, avec ses imitations exagérées des touristes anglais butant sur les pavés irréguliers. « Regarde, chérie, ils marchent comme des flamants roses sous. » Et Adeline riait, un rire libérateur qui chassait les ombres. Pourtant, le coming out d'Adeline n'avait pas été un triomphe. À Paris, lors d'une visite à sa mère l'été précédent, elle avait enfin lâché les mots, dans la cuisine étroite de l'appartement familial. « Maman, je suis lesbienne. Maëlle. Elle est tout pour moi. » La mère,
Une femme aux cheveux grisonnants et aux yeux lasses, avait pâli, puis serré sa fille dans ses bras. Ma petite. Tant que tu es heureuse. Mais dans sa voix, Adeline avait perçu une fêlure, un écho du passé. Et maintenant, cet appel, le père était revenu. Après 25 ans d'absence, il avait émergé des abysses, sobre, repentant, jurant avoir changé. La mère, affaiblie par la solitude, l'avait accueilli comme un prodigue. Adeline raccrocha, le téléphone brûlant contre sa paume. Elle courut vers le Guadalquivir, les larmes brouillant les reflets des ponts. Comment sa mère pouvait-elle? Après les nuits d'horreur, les bleus cachés sous les manches longues? Elle s'assit sur un banc, le corps secoué de sanglots silencieux. C'est alors que Maëlle apparut, comme sortie d'un rêve, sa silhouette élancée se découpant contre le soleil couchant. Adi. Qu'est-ce qui se passe? Elle s'agenouilla, ses mains encadrant le visage trempé d'Adeline. Il revient. Mon père. Et maman. Elle le laisse entrer. Après mon coming out, comme si c'était une punition. Maëlle la serra contre elle, son parfum de patchouli et de terre chaude enveloppant Adeline comme un cocon. On affrontera ça ensemble. Tu n'es plus seule, mis à mort. Les jours suivants furent un tourbillon. Adeline oscillait entre rage et terreur, composant des lettres qu'elle déchirait, revivant en cauchemar les éclats de verre. Maëlle, avec sa force gitane, l'emmenait danser dans les tablaos enfumés de Séville, où le canté jondo le chant profond exprimait les peines inavouables. Le flamenco, c'est la catharsis, murmurait-elle en guidant Adeline sur la scène improvisée. Et Adeline dansait, maladroite au début, puis avec une fureur croissante, ses mouvements libérant les chaînes invisibles. Mais le conflit couvait. La mère appelait quotidiennement, sa voix un mélange de supplication et de justification. Il a changé, Adeline. Il pleure en pensant à toi. Il veut s'excuser. Et Adeline hurlait dans le vide, s'excuser? Pour avoir détruit mon enfance? Pour m'avoir forcé à fuir? Maëlle écoutait, patiente, mais Adeline voyait l'inquiétude dans ses yeux sombres. Leur intimité en souffrait, les nuits d'amour se faisaient plus rares, remplacées par des silences lourds. Un soir, lors d'une représentation au théâtre de la Maestranza, Maëlle brilla d'une intensité surnaturelle. Sa robe noire fendue jusqu'à la hanche révélait la courbe puissante de sa jambe, et ses talons claquaient comme des avertissements. Adeline, au premier rang, sentait son cœur se gonfler de fierté et de désir. À la fin, sous les applaudissements, Maëlle descendit de scène et l'embrassa fougueusement, ignorant les murmures de la foule. Pour toi, toujours, souffla-t-elle. Pourtant, la trahison guettait. La mère annonça leur arrivée, un vol pour Séville dans 2 semaines. Il veut te voir, ma fille. C'est une famille, après tout. Adeline sentit le sol se dérober. Était-ce vraiment une coïncidence, ce retour après son aveu? Sa mère, si pieuse dans sa dévotion catholique, avait-elle vu dans l'amour pour Maëlle une abomination à expier par le retour du bourreau? Adeline décida de confronter le passé. Elle accepta la rencontre, mais à ses conditions, dans un café neutre du centre, avec Maëlle à ses côtés. Les nuits précédant l'événement furent hantées. Elle rêvait de son père, jeune encore, le visage déformé par la rage, brandissant une ceinture. Elle se réveillait en sueur, blottie contre Maëlle qui murmurait des berceuses andalouses. Le jour J arriva sous un ciel plombé, inhabituel pour Séville. Le café El Rinconcillo, le plus ancien de la ville, avec ses murs tapissés de photos jaunies, semblait un choix ironique, un lieu de mémoire pour exorciser les fantômes. Adeline et Maëlle s'installèrent à une table en chêne massif, leurs mains entrelacées sous la nappe brodée. La mère entra la première, voûtée, les yeux rougis, portant une croix en or qui pendait comme un poids. Puis lui, le père, vieilli, les cheveux blancs clairsemés, le dos courbé par les ans. Il n'avait plus rien du monstre, il était un homme brisé, les mains tremblantes sur une canne. Adeline. Sa voix était un râle. Elle se raidit, mais Maëlle serra sa main plus fort. La conversation fut un chant de mine. Les excuses du père coulaient, plates et répétitives, j'étais malade, l'alcool. J'ai raté ma vie. Pardonne-moi, ma petite fille. La mère pleurait, hochant la tête. Il a suivi une thérapie, en France.
C'est un nouveau départ. Adeline écouta, le cœur en lambeaux. Puis, d'une voix qu'elle ne reconnut pas, elle lâcha. Et mon coming out? C'est pour ça que tu l'as ramené, maman? Pour me sauver de l'amour? La mère blêmit. Non, ma chérie. C'est juste. Le timing. Dieu a ses voies. Le père, maladroit, ajouta, je ne juge pas. J'ai appris à accepter. Mais ses yeux fuyaient, et Adeline vit le mensonge ou pire, l'indifférence. La tempête éclata dehors, pluie torrentielle sur les toits de tuiles. Adeline se leva, renversant sa chaise. Vous n'avez rien compris. J'ai fui pour survivre, pas pour que vous reveniez me hanter. Ma vie est ici, avec Maël. Et vous? Vous n'êtes que des ombres. Elle sortit en courant, Maël sur ses talons, laissant derrière elle les sanglots de sa mère et le silence accablé du père. La rue était un fleuve d'eau, et elles coururent jusqu'au Guadalquivir, trempées, enlacées sous l'orage. Je t'aime, murmura Adeline, les lèvres contre le cou de Maël. Plus que tout. Mais le vrai orage n'était pas passé. La trahison, plus profonde, se révéla le lendemain. Un appel anonyme, le père avait parlé à l'école d'Adeline, insinuant des problèmes familiaux qui pourraient affecter son poste. Et la mère, dans un moment de faiblesse, avait confirmé. La direction, prude et conservatrice, convoqua Adeline pour un « entretien ». Le cœur d'Adeline se serra. Était-ce la fin? La ville qu'elle aimait, son refuge, allait-elle la chasser comme Paris l'avait fait? La convocation arriva comme un coup de poignard dans le dos, glissé sous la porte de son appartement par un coursier discret. Adeline la lut, les mains tremblantes, tandis que Maël préparait du café dans la kitchenette exiguë, les arômes de cardamome se mêlant à l'humidité résiduelle de la pluie. « Qu'est-ce que c'est » demanda Maël, essuyant ses mains sur un torchon fleuri. « L'école. Ils veulent me voir. À cause de lui. » La voix d'Adeline se brisa, et elle s'effondra sur le canapé usé, les couvertures brodées par une voisine gitane glissant au sol comme des pétales fanés. Maël s'agenouilla, ses yeux sombres brûlant d'une colère contenue. « On va se battre. Tu es la meilleure prof qu'ils aient. Ces bigots ne te toucheront pas. » Elle embrassa Adeline avec une urgence presque désespérée, ses lèvres chaudes chassant le froid qui s'insinuait dans les os. Mais Adeline, pour la première fois, se déroba légèrement. La peur la rongeait, un serpent lové au creux de l'estomac. Et si Séville, cette amante capricieuse, la rejetait à son tour? Les jours suivants furent un kaléidoscope de tensions. Adeline se réfugia dans l'essaignement, ses leçons sur Baudelaire et Rimbaud devenant des exutoires. L'amour, mes enfants, est un exil volontaire, déclarait-elle à sa classe, sa voix vibrant d'une passion nouvelle, tandis que ses élèves, fascinés, griffonnaient des cœurs sur leurs cahiers. Maël, de son côté, multipliait les répétitions au tablao, son flamenco se chargeant d'une rage primitive. Lors d'une soirée privée dans une cave voûtée, elle dansa jusqu'à l'épuisement, ses pieds ensanglantés par les clous des chaussures, ignorant la douleur pour invoquer les démons. La nuit, elle se retrouvait dans le lit étroit d'Adeline, leurs corps entrelacés comme des lianes. Maël explorait Adeline avec une tendresse infinie, ses doigts traçant les courbes des hanches, descendant vers le creux des reins. « Laisse-moi t'aimer » murmurait-elle, sa bouche effleurant la peau pâle, marquée d'une cicatrice discrète au bas du dos, souvenir d'une chute enfantine, ou peut-être d'un coup trop violent. Adeline s'abandonnait, ses gémissements se mêlant au chant lointain des ruelles. Dans ces moments, le monde extérieur s'effaçait, pas de père, pas de mère, pas de jugement. Seulement elle, fusionnée dans une danse plus intime que le flamenco. Mais la confrontation avec la direction approchait. Adeline prépara son discours comme un avocat sa plaidoirie, citant des lois espagnoles sur la discrimination, des articles de la presse progressiste de Madrid. Maël l'accompagna, sa présence un rempart silencieux. Le bureau du directeur, un homme bedonnant aux lunettes cerclées d'or, puait le cigare et l'hypocrisie. « Madame Duval, nous avons reçu des préoccupations familiales. Et votre orientation? Cela pourrait perturber les parents. » Adeline se leva, la voix ferme comme l'acier. « Mon orientation n'est pas négociable. Quant à ma famille, elle n'a pas sa place ici.
Si vous me limogez, attendez-vous à un scandale. Maël, à ses côtés, croisa les bras, son regard perçant comme une lame. Le directeur bafouilla, et finalement, recula. Réfléchissons. Pas de mesures immédiates. Elles sortirent victorieuses, mais Adeline savait que la victoire était fragile, bâtie sur du sable mouvant. Ce soir-là, elles célébrèrent dans une taverne de Triana, où les serveurs versaient du manzanilla frais dans des verres givrés. Maël commanda des gambas à l'agio, leurs arômes d'ail et de piment emplissant l'air. À nous, Mirena, trinquait-elle, ses orteils nus effleurant la cheville d'Adeline sous la table. Elles rirent, dansèrent sur une musique de guitare, oubliant un instant les ombres. Pourtant, la mère n'abandonnait pas. Une lettre arriva, manuscrite, tachée de larmes. « Pardonne-moi, Adeline. Ton père est parti, mais il t'aime. Et moi? Je lutte avec tes choix. Viens à Noël, à Paris. Seul. » Le mot « seul » lacéra comme un fil barbelé. Adeline froissa le papier, le jetant dans le Guadalquivir lors d'une promenade vespérale. Maël, témoin muet, la serra contre elle. Elle a peur, c'est tout. Comme nous tous. Leur amour, si pur au début, se teintait maintenant de doute. Adeline se surprenait à scruter Maël pendant ses répétitions, imaginant des rivales dans les danseuses aux courbes voluptueuses. Était-ce la jalousie, ou la peur de perdre ce havre? Maël, sentant la distance, redoublait d'affection, un collier de perles noires offert lors d'un marché aux puces, un pique-nique au Alcazar où elles s'embrassaient sous les orangers centenaires. Le vrai coup de théâtre survint lors de la Semaine Sainte. Séville se parait de mantilles noires et de processions solennelles, les pasos pesants portés par des costales roses anonymes. Adeline et Maël se joignirent à la foule pour la Macarena, cette vierge au visage serein qui inspirait une dévotion presque érotique. Au milieu de la marée humaine, un homme s'approcha, le père, seul, les yeux injectés de sang. « Adeline. Attends. » Elle se figea, la Nazaréna illuminée par des cierges dansant devant ses yeux. Maël se plaça devant, protectrice. « Allez-vous-en. Elle ne veut pas de vous. » Le père ignora Maël, tendant une main suppliante. « J'ai vu ta mère. Elle m'a tout dit. Ton amour. Je ne juge pas, je le jure. Laisse-moi me racheter. » Sa voix chevrotait, et pour la première fois, Adeline vit non le monstre, mais l'homme, usé, regrettant une vie gâchée. Quelque chose en elle vacilla. Pitié? Curiosité? Pas ici. Pas maintenant. Elle tourna les talons, mais le doute s'était insinué, comme une écharde. Cette nuit-là, l'orage revint, plus violent. Dans leur lit, Adeline pleura contre l'épaule de Maël. Et s'il avait changé? Et si maman avait raison? Maël, blessé, répondit d'une voix tendue, et si c'était un piège? Tu mérites la paix, pas les chaînes. Le lendemain, la trahison éclata au grand jour. Un article dans le journal local, anonyme, professeure française impliquée dans scandale familial à Séville. Des détails intimes, tirés de confidences familiales, déformés pour insinuer une instabilité morale. La mère avait parlé ou pire, le père avait manipulé. L'école, sous pression, suspendit Adeline préventivement. La rage d'Adeline fut volcanique. Elle appela Paris, hurlant dans le combiné, « Comment as-tu pu, maman? » Après tout. La voix de l'autre côté se brisa, « Il m'a promis. C'était pour te ramener à la raison. Ton père dit que cette femme te corrompt. » Corrompt. Le mot résonna comme un glas. Adeline raccrocha, le monde s'effondrant. Maël la trouva prostrée sur le sol du patio, les pétales de jasmin collés à ses joues mouillées. « C'est fini, Maë. Ils m'ont tout pris. » Maël la releva, farouche. « Non. On part. Loin d'ici. Grenade, Madrid, où tu veux. Ensemble. » Mais Adeline, brisée, murmura, « J'ai besoin de temps. Seule. » Les mots blessèrent Maël plus que tout, et elle partit, la porte claquant comme un adieu. Les jours suivants furent un vide sidéral. Adeline erra dans Séville, fantôme parmi les touristes, évitant les ruelles où chaque azuléjo lui rappelait Maël.
Elle écrivit des lettres à sa mère, des cris de douleur, « Tu m'as trahi pour un fantôme. Mon amour n'est pas un péché, c'est ma salvation. » Pas de réponse. Le point de non-retour arriva lors d'une nuit de feria clandestine, dans les grottes de Triana. Maëlle dansait là, invitée par des amis gitans, ignorant qu'Adeline la suivait comme une ombre. Sur la scène improvisée, éclairée de torchers, Maëlle tourbillonnait, sa robe écarlate claquant, mais ses yeux étaient vides, hantés. Un homme s'approcha après, un danseur rival, et l'embrassa un baiser fugace, mais chargé de désespoir. Adeline, cachée dans l'ombre, sentit son monde s'écrouler. Phénomène? Colère? Elle s'enfuit, courant à travers les oliveraies bordant la ville, les branches griffant sa peau. Était-ce la fin de leur histoire, emportée par les vents du traître? Le baiser, vu de loin, n'était qu'un instant fugace, un éclat de lumière dans la pénombre des grottes. Mais pour Adeline, il devint une blessure béante, un écho de la trahison maternelle. Elle rentra chez elle à pied, traversant ses vies endormies, les rues désertes résonnant de ses pas solitaires. Les lanternes des patios projetaient des ombres allongées, comme des doigts accusateurs. À l'aube, épuisée, elle s'effondra sur son lit, le goût amer de la jalousie sur la langue. Maëlle appela le matin, sa voix rauque de fatigue. Adi. Où es-tu? J'ai cherché partout après la danse. Adeline, le téléphone pressé contre l'oreille, revit la scène, les lèvres de Maëlle contre celles de l'autre, un geste de consolation peut-être, ou de révolte. J'ai vu, Maë. Avec lui. Un silence, puis, ce n'était rien. Un adieu à une nuit stupide. Je suis à toi, toujours. Viens, parlons. Mais Adeline raccrocha, le cœur en miettes. La solitude l'enveloppa comme un linceul, et pour la première fois, elle envisagea le retour à Paris non pour pardonner, mais pour affronter. Les semaines passèrent en un brouillard. L'école la rappela, la suspension levée sous la menace d'un avocat engagé par des collègues solidaires. Adeline reprit ses cours, mais son feu s'était mué en cendres. Ses élèves sentaient le changement, posant des questions timides. « Professeur, vous dansez encore le flamenco ?» Elle souriait faiblement, évoquant Verlaine, « Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. » Maëlle, de son côté, sombra dans une tourmente créative. Ses danses au tablao devinrent légendaires, imprégnées d'une douleur viscérale qui attirait les foules. Les critiques parlaient d'une « Maëlle réinventée », plus gitane que jamais. Mais la nuit, seule dans son patio, elle pleurait, composant des letras des poèmes chantés sur un amour perdu, et, amor que fugiste como elle bientôt d'elle sur, de gendarme en ceniza, con el alma en dolor. La mère, sentant le silence d'Adeline comme un mur, envoya un colis, une photo jaunie d'elle deux, enfant, dans un parc parisien, et une lettre tremblante. J'ai chassé ton père. Définitivement. J'ai compris trop tard, ton bonheur est sacré. Reviens, ma fille. Avec ou sans elle. Je t'aime. Adeline lut les mots, les larmes coulant sur le papier. Était-ce sincère? Ou un nouveau piège? Elle décida de répondre par une visite surprise. Un billet pour Paris, réservé en secret. Avant de partir, elle alla voir Maëlle, lors d'une répétition matinale dans un studio baigné de lumière. Maëlle, en tenue de danse, pieds nus sur le parquet rayé, s'arrêta net en la voyant. Adi. Je pars 2 jours. Pour ma mère. Pas pour pardonner, mais pour clore. Adeline tendit une main, hésitante. Maëlle la prit, l'attirant dans une étreinte fiévreuse. Promets de revenir. À moi. Leurs lèvres se joignirent, un baiser salé de larmes et de regrets, chargé de la promesse d'un renouveau. Paris accueillit Adeline sous une pluie fine, grise comme ses souvenirs. L'appartement de sa mère, inchangé, sentait le thé à la bergamote et la solitude. La femme qui ouvrit la porte était une ombre d'elle-même, ridée, les épaules voûtées, mais les yeux brillants d'espoir. Ma petite. Elles s'étreignirent longuement, sans mots, le silence plus éloquent que des discours. Au fil des heures, les confessions affluèrent. La mère parla du père, son retour, ses promesses vides, les rechutes nocturnes. J'ai cru à la rédemption. Pour nous. Mais c'était pour moi, égoïste.
Quand tu m'as dit pour Maël. J'ai eu peur. Peur de te perdre à un amour différent. La religion, tu sais. Adeline écouta, la gorge nouée. Maman, l'amour n'a pas de genre. Il guérit, ou il détruit. Le tien pour lui t'a détruite. Le mien pour Maël m'a sauvée. Elles marchèrent le long de la Seine, comme autrefois, mais cette fois sans peur. La mère avoua sa propre jeunesse, un amour lesbien avorté, étouffé par la société des années 70. J'aurais dû te protéger, pas te trahir. Pardonne-moi. Adeline pleura, serrant la main fripée. Je pardonne. Mais je vis en Espagne, maintenant. Avec elle. Le retour à Séville fut cathartique. Adeline atterrit sous un ciel azur, le cœur allégé. Elle courut chez Maël, frappant à la porte du patio. Maël ouvrit, les cheveux en bataille, un verre de sherry à la main. Tu es là. Pas de question, seulement un baiser qui effaça les doutes. Leur réconciliation fut une renaissance. Elles passèrent des jours à redécouvrir l'autre, promenade dans El Alcázar, où les fontaines chantaient des sérénades, nuit dans les bras l'un de l'autre, explorant les corps avec une tendresse renouvelée. Maël composa une nouvelle danse pour Adeline, un flamenco doux, sans rage, où les volants caressaient l'air comme des promesses. Lors de la première, au théâtre flamenco, Adeline au premier rang, leurs regards se croisèrent, un fil invisible les liant au-delà de la scène. Mais le passé, tenace, revint frapper. Une lettre du père, postée de province, j'ai lu sur toi dans la presse. Fière de ta force. Si un jour. Adeline la brûla dans le brasero du patio, les flammes dansant comme un rituel. C'est fini, dit-elle à Maël. Nous, c'est maintenant. Pourtant, le chaos culmina lors d'une tournée de Maël à Grenade. Adeline l'accompagna, séjournant dans les grottes de Sacremonte, ses habitations troglodytes creusées dans la colline, embaumées d'encens et de mystère. La première soirée fut magique, Maël sur scène, illuminé par des chandelles, son corps narrant leur histoire d'amour en mouvement fluide. Adeline, dans le public, sentit une bouffée de fierté l'envahir. Mais au milieu de la nuit, un appel, la mère, à l'hôpital. Chute dans les escaliers, hanche brisée. Viens, Adeline. Seule, s'il te plaît. Le mot revint, lancinant. Maël, encore essoufflé de la représentation, insista, j'irai avec toi. Adeline hésita, puis accepta. À Paris, l'hôpital Saint-Louis était un labyrinthe de couloirs aseptisés. La mère, pâle sous les néons, serra la main d'Adeline. Merci d'être venue. Et Maël. Son regard s'adoucit en voyant la danseuse, debout comme une sentinelle. Les visites s'enchaînèrent, tendres et maladroites. La mère posa des questions sur leur vie, elle danse comment? Adeline rit, décrivant les volants, les claquements. Maël, timide, offrit un foulard andalou, brodé de fils d'or. Le soir, dans un café voisin, la mère lâcha la bombe, ton père. Il est en ville. Il veut vous rencontrer. Tous les deux. Pour clore le chapitre. Adeline se raidit, mais Maël posa une main sur son genou. À toi de décider. La décision fut prise dans l'urgence. Une rencontre dans un parc anonyme, sous les platanes dénudés de l'automne. Le père arriva, clopinant, un bouquet de roses fanées à la main. Pour toi, Adeline. Et pour ta compagne. Maël hocha la tête, distante. La conversation fut un fil tendu, excuses répétées, silence lourd. Puis, le père, les yeux humides, j'ai fui mes démons. Toi, tu as fui les miens. Sois heureuse. C'est tout ce que je demande. Adeline, pour la première fois, vit l'humanité en lui. Pas le pardon total, mais une trêve. Merci d'être venu. Adieu. Ils partirent, laissant l'homme seul sur le banc, une silhouette minuscule sous les feuilles mortes. De retour à Séville, l'air semblait plus léger. Adeline et Maël se promenèrent le long du fleuve, main dans la main, ignorant les regards curieux. Leur amour, testé par le feu, en sortit plus fort un flamenco du cœur, rythmé par les battements partagés. Mais la vie, cruelle dans sa beauté, réservait encore un tour.
Lors d'une échographie surprise, Maëlle, enceinte d'une aventure passée, qu'elle avait cachée par peur, le monde bascula à nouveau. C'est à nous, maintenant, dit Maëlle, les yeux brillants. Adeline, stupéfaite, embrassa son ventre naissant. Une famille nouvelle, forgée dans les cendres. La nouvelle de la grossesse de Maëlle s'abattit comme une bénédiction inattendue, un rayon de soleil perçant les nuages persistants du passé. Adeline, d'abord figée par la surprise, sentit une vague de tendresse l'envahir, effaçant les dernières ombres. Elles étaient assises sur le bord du lit, dans la chambre baignée de la lumière dorée du matin sévillant, filtrée par les volets mi-clos. Maëlle, la main posée sur son ventre encore plat, murmura « Je l'ai su il y a un mois. » Un soir, après une danse trop folle. L'homme. C'était une erreur, un vide que tu comblais déjà. Mais cet enfant. Il est à nous, si tu veux. Adeline toucha la peau chaude, sentant un frémissement imaginaire. Oui. À nous. Le baiser qui suivit fut un serment, lent et profond, scellant un avenir incertain mais choisi. Séville, avec ses patios fleuris et ses secrets chuchotés, devint le berceau de cette famille naissante. Les mois suivants furent un tourbillon de préparatifs imprégnés d'une joie fragile. Adeline transforma une pièce inutilisée en nurserie, peignant les murs d'un bleu ciel andalou, parsemé d'étoiles dorées inspirées des plafonds mauresques. Maëlle, dont les formes s'arrondissaient gracieusement, dansait moins, mais enseignait le flamenco à des apprentis dans un studio improvisé. Ses mouvements, alourdis par la grossesse, gagnaient en profondeur émotionnelle, comme si le bébé déjà dictait le rythme. La mère d'Adeline, remise de sa chute, envoya des colis, des layettes tricotées à la main, des livres d'histoire française aux illustrations délicates. Pour mon petit enfant, écrivait-elle, sa calligraphie plus assurée. Elle promit une visite au printemps, avec des croissants frais et des contes de la Tour Eiffel. Le pardon, laborieux, fleurissait ainsi, pétale par pétale. Le père, lui, s'effaça définitivement. Une carte postale de Bretagne, où il vivait désormais en ermite sobre, je veille de loin. Sois forte. Adeline la garda, non par attachement, mais comme un talisman, preuve que les monstres pouvaient s'apaiser, sans pour autant redevenir des héros. Leur quotidien se teinta de rituels intimes. Les matins, Adeline préparait un desayuno copieux, churros croustillants trempés dans du chocolat épais, orange frême pressée du marché de Triana. Maëlle, les yeux encore lourds de sommeil, fredonnait des nanas gitanes, sa voix rauque enveloppant la pièce comme une caresse. L'après-midi, elle flânait dans le parc de Maria Luisa, sous les palmiers centenaires, où les pans déployaient leurs queues iridescentes. Adeline lisait à voix haute des poèmes de Lorca, sa main sur le ventre de Maëlle, guettant les premiers coups. Les nuits étaient sacrées. Blottie sous des draps de lin frais, elle parlait d'avenir, un mariage discret dans une chapelle oubliée de l'Alhambra, ou une cérémonie païenne sous les étoiles de l'Andalousie. Pas de voile blanc, riait Maëlle, mais une robe flamenco, rouge comme le sang de notre amour. Adeline, émue, traçait des cercles sur la peau tendue. Leur intimité, enrichie par la grossesse, devenait une exploration nouvelle des caresses légères, des murmures complices, où le désir se mêlait à une tendresse protectrice. Pourtant, des échos du passé persistaient. Lors d'une échographie, le médecin, une femme aux lunettes rondes et au sourire bienveillant, commenta « Une petite fille, forte comme sa mère. » Mère. Le mot fit vaciller Adeline. Était-elle prête? Pourrait-elle briser le cycle de l'abandon? Maëlle, sentant le trouble, l'emmena en retraite dans les collines de l'Arroyo de Los Molinos, un havre de rochers rouges et d'oliviers torsadés. Là, autour d'un feu de camp, elles invoquèrent les ancêtres gitans de Maëlle, brûlant des herbes sacrées pour chasser les fantômes. « Tu seras une mère merveilleuse », assura Maëlle, ses yeux reflétant les flammes. « Tu as fui l'enfer pour créer le paradis. » Adeline pleura, libérant les dernières peurs, et elles firent l'amour sous les étoiles, leurs corps unis dans une harmonie primitive. La naissance survint par une nuit d'orage, en juillet, quand Séville s'embrase de feux d'artifice pour la velada de Santiago. Maëlle, en sueur dans la salle d'accouchement de l'hôpital Virgen del Rocío, serra la main d'Adeline jusqu'au sang. « Reste, mi vida. » Les heures s'étirèrent, ponctuées de cris et de rires nerveux. À l'aube, un vagissement perçant déchira l'air. Luna,
petite lune andalouse, aux yeux verts hérités d'Adeline et à la peau olive de Maël. Le monde s'arrêta. Adeline tint l'enfant contre son cœur, émerveillée par sa fragilité, ses doigts minuscules, ce souffle chaud. Maël, épuisée mais rayonnante, murmura « Notre miracle ». La mère arriva le lendemain, en avion, les bras chargés de cadeaux. Elle pleura en tenant Luna, balbutiant « Grand-mère. Je suis grand-mère ». Le pardon s'accomplit là, dans ce berceau improvisé, sous les regards complices d'Adeline et Maël. Les mois suivants furent un tableau idyllique, teinté de réalité tendre. Luna grandit au rythme des berceuses françaises et des palmas gitanes, ses rires remplissant le patio de jasmin. Adeline, en congé maternité, écrivait un journal intime, fragment de leur histoire, pour que la petite sache un jour d'où elle venait, non des abysses, mais des sommets conquis. Maël reprit la danse, emmenant Luna dans un porte-bébé artisanal, les volants de sa robe caressant les joues roses. Un soir d'automne, lors d'une fête dans le quartier, elles annoncèrent leur engagement, bagues simples en argent ciselé, gravées de leurs initiales enlacées. La foule applaudit, gitans et voisins mêlés, sous les guirlandes de lampions. La mère, présente pour la première fois, leva son verre, à l'amour qui guérit. À ma famille. Adeline, tenant Luna endormie, croisa le regard de Maël. Dans ses yeux sombres, elle vit l'infini, des collines andalouses, des fleuves parisiens, un chemin pavé de cicatrices et de joie. Le passé n'était plus un fardeau, mais un terreau fertile. Elles avaient fui, trahi, aimé, pardonné. Et dans cette humanité imparfaite, elles avaient trouvé la grâce. Séville, éternelle séductrice, les berçait de ses murmures. Le Guadalquivir coulait, indifférent, emportant les secrets vers l'océan. Adeline et Maël, main dans la main, marchaient vers l'avenir, un flamenco doux, rythmé par les battements d'un cœur triple.